Assalamualaikum, Bung. Kita spin lagi satu jalan namonyo HBR Motif. Ini, Lur, jalannyo. Coba kita spin dulu, Lur. Sampai mano jalan ini, Lur? Ini jalan ini banyak, Lur. Perusahaan-perusahaan yang terkenal. Kita coba dulu jalan ini. Ini, Lur, tantangan di jalan ini, Lur. Kangen dengan jalan ini, silakan like, comment, dan share. Terus kalau lu. Ini ada Indofood. CBP Sukses Makmur. Terus, Lur, kita spin lagi dalamnya. Serentak-rentak, Lur, mainnya, Lur. Ini baru balik dulu, Lur. Panjang ni, Lur. Tak main. Bos ini kan. Ada simpang tigo, Lur.